Ko nok mari sini ngok yo. Ha, geno. Aku dengar ore jua nasi. Bo kito gi masuk di Teseng, pok junjung nasi dah yo mari. Mulo-mulo hok jate mari dulu pok yo. Ha, mari jua nasi, mari jua nasi, pok yo tanyo lah. Ore duk atah kereto yo junjung nasi mari holo ko pitu nate. Yo kato ข้าวไหม ข้าวไหม ข้าวไหม. Pah tu hok tino turuk lake. ข้าวค่ะ ข้าวค่ะ ข้าวค่ะ. Pah tu anok yo haluh duk telo lagi jua tebu turuk lake suk. Hai, hai, hai. ข้าวไหม ข้าวไหม ข้าวค่ะ ข้าวค่ะ. Hai, hai. Aku nok bangun tok leh, terik gari. Hening mu. Dengar ore jua nasi ni jadi kok โรคจิต. Ni pun yo tanyo itu, ข้าวไหม ข้าวค่ะ. Hai, hai, nok kecing eh. Main nge werung tok lagi kak, buleh raso nye lah. Jambek cancik. Hari ni kalu ore tanyo takdok buleh royak lagi bemak, hok sebenar lagu mano? Mari nok togok suroh kelik, pasal balik ayoh sano tu suroh kelik. Ha, walau bagaimano sekalipun dio aku mari, sebeloh subuh pun keno akhirat kelik jugo. Hari ni ayoh suruh mari togok kelik tu lah bemak, kijo eh gapo bemak. Dio siap-siap nok kelik wi tetu kijo pasal ambo duk ngaji bemak. Kalu duk main ule kelik banyok kali, dale seminggu-seminggu, dale sebule-sebule, mesti kito ngaji tok buleh ilmu, tok dapak, perikso, perikso jatuh bemak, tok deh hamak ore. Tu lah tok leh dio suruh kelik, tu lah ambo tok se kelik, wi tetu kijo ambo nok kelik bemak. Tu lah dio ku mari ni keno kelik. Hek, hek, hek. Kalu ore royak ni, dengar dak? Hek? Alah usik, usik budok. Bakali dio mau wi make woh negeri, make turun minyok. Gajoh nying. Dio malah make woh negeri. Weh, dah kito gajoh pok dio. Keno kelik? Ambo tok se kelik bemak kalu tok tetu kijo. Melainke tetu kijo satu-satu buleh ambo kelik. Tu lah ayoh ambo duk ingak, ingak bahaso dio. Ambo pun buke tok ingak ke bono bemak, buke ambo telupo tepak ambo mari. Tepak asal tinggale ambo. Tapi ambo duk ngaji bemak. Kalu duk main wak ingak ko ore di rumoh, duk main mikir tetenge ayoh bono, bilo lagi ilmu kito nok dapak? Keno dio lek bemak ni duo ore. Ha, tu ku napok dio. Tok leh, keno kelik. Deko mari, walau sebeloh subuh pun keno heret kelik jugo. Tu lah ambo tok se kelik bemak. Tok leh, dio jadi gini keno kelik. Bemak kelik jadi kerano royak kato ambo duk sehat. Royak kato ambo duk segar. Tok leh royak ko bos koda tu bemak. Wi dio hile serabuk, wi dio hile bose. Nok suruh ambo kelik sekoloh nati nok perikso tok banyok hari doh bemak. Tu lah deko mari keno kelik. Kalu ore suruh kelik royak denge molek, sudoh. Adalah. Punyo main suko lah heret gia gitu ni. Aku nyanyo takdok nyawo. Abih ni, rama sokmo dio. Ha, rama ajo pete. Gi mulo tengok dio tewah perahu. Pah tu tengok dio tewah suro. Pah tu tengok dikele uje. Gitu abih ni, gilo belako abih kato kijo cancik kito ni. Uje turun lagi pakak dike uleh. Balik dio tu tok royak sakik moh dok ado awak duit mari bos sudoh dike. Jauh jugo. Ha, gano abih ni. Ha, harap ke dike takpo lah, bano dio rame nge plastik. Kalu keno kakah royak ente pete tadi kan. Buleh raso esok kan? Buleh goreng keme kulik. Pah abih ni mari nok suruh ambo kelik jugo. Ha, mari ni gitu ya. Lagu mano bo behik royak hok sebenar. Behik masuk gi samo ayoh tu, yo kato behik-behik, yo kato pah ambo tahu.